Psalm 89. Spojrzenie wstecz na Boże obietnice dane Dawidowi. Pieśń pouczająca Etana Ezrachity. Będę opiewał zawsze dzieła łaski Pana. Ustami swymi będę głosił przez wszystkie pokolenia wierność Twoją. Rzekłeś bowiem, łaska trwać będzie na wieki, jak niebiosa utwierdziłeś wierność swoją. Zawarłem przymierze z wybrańcem swoim, przysięgłem Dawidowi, słudze swemu, na wieki utwierdzę potomstwo Twoje, a tron Twój zbuduję po wszystkie pokolenia. Sela. Niebiosa wysławiają cuda Twoje, Panie, i wierność Twoją w zgromadzeniu świętych. Któż bowiem na obłokach równy Panu, któż podobny Panu pośród synów Bożych? Bóg groźny jest w gronie świętych, potężny i straszny nad wszystkich wokół Niego. Panie, Boże zastępów, któż jest jak Ty? Mocny jesteś, Panie, a wierność Twoja otacza Cię. Ty panujesz nad morzem nieokiełznanym, gdy fale jego się podnoszą. Ty je uśmierzasz. Tyś zmiażdżył Rahaba, ugodzonego śmiertelnie. Mocnym swym ramieniem rozproszyłeś nieprzyjaciół Twoich. Twoje są niebiosa, Twoja też ziemia. Tyś ugruntował świat i to, co go wypełnia. Tyś stworzył północ i południe. Tabor i Hermon radośnie wykrzykują imieniu Twemu. Ramię Twoje jest potężne. Mocna jest ręka Twoja, a wysoko podniesiona prawica Twoja. Sprawiedliwość i prawo są podstawą tronu Twego. Łaska i wierność idą przed Tobą. Błogosławiony lud, który umie się radować i chodzi w światłości oblicza Twego, Panie. Z imienia Twego raduje się każdy dzień, a sprawiedliwość Twoja wywyższa ich, bo Ty jesteś blaskiem mocy ich, a z życzliwości Twojej podnosi się siła nasza. Do Pana bowiem należy tarcza nasza, a król nasz do świętego Izraela. Niegdyś rzekłeś w widzeniu do wiernych swoich i powiedziałeś: wzbudziłem bohatera ku pomocy, wywyższyłem wybrańca z ludu. Znalazłem Dawida, sługę mego, namaściłem go świętym olejem moim. Ręka moja wspierać go będzie, a ramię moje umocni go. Nie podejdzie go wróg, a niegodziwiec go nie pognębi. Zetrę przed nim jego przeciwników, a tych, co go nienawidzą, powalę. Wierność moja i łaska będzie z nim i przez imię jego podniesie się siła jego. Położę na morzu rękę jego, a prawicę jego na rzekach. On wzywać mnie będzie. Tyś ojcem moim, Bogiem moim i skałą zbawienia mego. Ja zaś uczynię go pierworodnym, najwyższym wśród królów ziemi. Na wieki zachowam dla niego łaskę swoją, a przymierze moje z nim nie wzruszy się. I utrwalę na wieki ród jego, a tron jego jak dni niebios. Jeżeli synowie jego porzucą zakon mój i nie będą postępowali według nakazów moich, jeżeli znieważą ustawy moje i nie będą przestrzegali przykazań moich, to ukażę rózgą przestępstwo ich i winę ich plemieni. Ale łaski mojej nie odmówię mu, ani też nie złamię wierności mojej. Nie naruszę przymierza mego i nie zmienię słowa ust moich. Raz przysiągłem na światłość moją, że nie skłamię Dawidowi. Potomstwo jego trwać będzie na wieki, a tron jego jak słońce przede mną, jak księżyc ustanowiony na wieki, wierny świadek na niebie, Sela. Lecz oto ty odrzuciłeś i wzgardziłeś nim, rozgniewałeś się na pomazańca swego, zerwałeś przymierze ze sługą swym, zdeptałeś na ziemi koronę jego, porozwalałeś wszystkie ogrodzenia jego, obróciłeś w gruzy warownię jego. Grabią go wszyscy przechodnie, stał się pośmiewiskiem sąsiadów swoich, wywyższyłeś prawicę nieprzyjaciół jego, sprawiłeś radość wszystkim wrogom jego, stępiłeś ostrze miecza jego i nie wspierałeś go w bitwie, pozbawiłeś blasku majestat jego, a tron jego obaliłeś na ziemię. Skróciłeś dni młodości jego,
Okryłeś go hańbą, syn. Dopóki, panie, czy na zawsze będziesz się ukrywał? Czy gniew twój jak ogień płonąć będzie? Pomnij, panie, jak krótkie jest życie moje, jak znikomymi stworzyłeś wszystkich synów ludzkich. Gdzież jest człowiek, który by żył i nie oglądał śmierci i wyrwał duszę swoją z krainy umarłych? Syna. Gdzież są, o Panie, Twe pradawne łaski, któreś wierności swej zaprzysiągł Dawidowi? Pomnij, Panie, na zniewagę sług Twoich, którą noszę w sercu moim jako doznaną od wielu narodów, którą znieważają, Panie, wrogowie Twoi, którą wyszydzają ścieżki pomazańca Twego. Błogosławiony niech będzie Pan na wieki. Amen. Amen.